Godmorgen, inuiaqatigiit tamassi Kalaallit Nunatsinniittut. Ullumi juunip 21-ani inuiattut ullorsiornitsinni nunaqqatigut isiginnaartut raatiukkullu tusarnaartut tamassi pilluaritsi. Tassa kingumut inuiattut ullorsiorneq nallerpoq. Ukioq mannalu 1983-imiilli inuiattut ullorsiortalerattali ullumikkut ukiut 30-issaat nalliussivarput. Tassalu manna iluatsillugu aamma ullumikkut ullorsiortut, katittut ilaalu ilanngullugit inuuissiortorpassuit aamma pilluaqqorusunnarput. Tassalu tassa ullumikkut pisussat arlalippassuupput programmi malillugu assigiinngitsorpassuarnik pisoqartussaavoq. Erniinnannguarlu aamma pisarnertut Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup aamma oqalugiassaaq. Aammalu pisarnertut erinarsoqatigiit Nipikkut erinarsussallutik Per Rosingimit aqunneqartut, ikanilu taakkua piareersimasut takuneqarsinnaapput. Nalunaaqutaq 11-erniit Katuami nersornaasiisoqassaaq, pissanganarporlu kikkut nersornaaserneqarumaassanersut. Tassa ukiut tamaasa taanna pisalermat, aarimmi tassa aallartiinnaqaat aajukua taakkununngalu mikrofoni sangutipparput. Ja, tassa maanna unikaallappasipput ukua nipilersoqatigiit qarlortartartut sualuarnerpat, suniarnerpat ukua. Tassa pisut ingerlaavartussaapput, borgmesterilu erniinnaq aamma oqalugiarluni aallartissaaq. Ukua suniarnersut, suniarpasimmata utaqqimisaalaariarlugit. Maani inuppassuit ussassimasut takuneqarsinnaapput pisarnertut, qujanavissumik, qujanartumillu sila siallilissangatikkaluaramikku, qujanartumik massakkut manna tikillugu suli siallilinngilaq. Neriuppugut seqinnilerumaartoq nalaatsortumik. Erniinnannguaq ilimanarpoq erinarsoqatigiit Nipikkut appissasut inuiattut erinarsuuterput atussagaat takusinnaavara programmimi. Tassa inuit amerliartuinnaavipput, aggerusaarput, aapakkua inuppassuit aqqusinermiit nuisaqattaarput, amerliartuinnarput qujanartumik. Anorsaartukasiugaluartoq. Kisianni tassa allatummi ajornaqaaq. Erinarsoqatigiit appinniarlutik nipertik iluarsartuuppasippaat. Inuit qiialaartut takuneqarsinnaapput aammami anorsaarnermik. Aamma takuneqarsinnaarpasipput turisterpassuaqarunartoq. Kiinnat nutaat soorlu ilisarnanngitsut aamma takuneqarsinnaagunarput. Ja, appipput. Qamutilerujussuarpallaqaat. Immaqa qangattangajappugut tamatta. Aarimmi oqalugiartoqalerpoq. Inuiaat ullorsiornissatsinnut nalliussinitsinnut tikilluangaaritsi, pilluangaaritsilu. Hjerteligt velkommen til fejring af nationaldagen, og tillykke med dagen også. Inuiaat ullorsiornitsinnut. Una, qanoq, højttaler ilissanerpara anorlernermi. Inuiaat ullorsiornerput nalliussiniarlugu ingerlaaqatigiinnitsinnut nuanneqisumut siutsigut Nuup illoqarfiata nipilersortartui Tambour Korpsilu Arnannguaq Kjærstrømimit aqunneqartut qutsavigaagut. Jeg tror lige, jeg vender den her vej, fordi den der er lidt svær at. Tak til Nuuk Byorkester for at føre os godt herned til kolonihavnen. Og det var ledet af Arnannguaq Kjærstrøm. Tak skal I have. Erfalasuup ammuneqarnerani Nuummi erinarsoqatigiit erinarsorput Per Rosing aqutsisoralugu. Atorlugulu nunarput erfalasorlu. Taallarineqartoq Frederik Kunngi Christensenimit Ludvig Kuluk Christensenimillu erinniarineqartoq. Qutsavigaasoq. Under flaghejsningen sang korene i Nuuk, dirigeret af Per Rosing, og de sang Nunarput erfalasorlu, tekst af Frederik Kunngi Christensen og komponeret af Ludvig Kuluk Christensen. Tak til jer. Massakkulli maani ukiut tamaasa pisartut tulleriiaarlutik pisussat ingerlanneqassapput. Taagulaassavakka. Som de foregående år skal vi følge programmet, som er delt ud. Jeg håber, I har fået dem. Jeg remser lige hurtigt op. 28 Nuummi erinarsoqatigiit nunap assiilasoq Per Rosing aqutsisoralugu atussavaat. 28 synger koret igen og synger nunap assiilasoq. Og Per Rosing dirigerer. Taava 8.15 borgmesterput Asii Chemnitz Narup oqalugiassaaq. 8.15 taler vi borgmester Asii Chemnitz Narup. 8.25 synger koret igen, og de synger Nunarput utoqqarsuanngoravit. 8.25 Nunarput utoqqarsuanngoravit atoqqassavarput. Taava 8.30 Nuup illoqarfiata nipilersartartui aamma Tambourkorps nipilersussapput. 8.30 synger eller spiller Nuuk Byorkester og Tambourkorps igen. 8.45 Annaasisitta oqaluffianut ingerlaaqatigissaagut peqatigiit katinngatilisartut siuttoralugit. Så er der procession til Domkirken 8.45, hvor foreninger går forrest. Massakkulli Nuummi erinarsoqatigiit ikiortigalugu Per Rosing atussavarput nunap assiilasoq. Taallarineqarsimavoq Jonathan Petersenimit. Og nu synger vi sammen med koret nunap assiilasoq. Tekst ved Jonathan Petersen. Takanna. Qujanaq. Qujanaq. Tusarneq. Taava massakkut borgmesterput Asii Chemnitz Narup oqaaseqassaaq. Tak til alle jer, der sang med, og koret. Nu vil vores borgmester, Asii Chemnitz Narup, tale. Takanna, Asii. Godmorgen. Asasakka nunaqqatikka Nuutoqqamut ornigussimasut. Asasakka Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaaqatit. Sineriassuarmilu aamma innuttaaqatit tamassi iterluarsimagisitoq. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi uummammit pisumik pilluangaaritsi. Nunarput aasaleqaaq kiisami, naak sila suli kissatsivinngikkaluartoq aasap ilisarnaatai allat malugaagut, qaamaneq, meeqqat aneertut, illoqarfitsinnut tikeraat, inuusuttut soraarummeertut, inuiaqerpalaaq, ilaqiimmaallannassusia. Upernaaq manna Inatsisartunut kommunalbestyrelsinut nunaqarfinnilu aqutsisunut qinersivugut. Innuttaasut oqartussaaqataanermik pisinnaatitaaffitsik atorlugu politikkikkut aqutsisussaminnik qinersipput. Tamat oqartussaaqataanerat ukiut sisamakkuutaarlugit qinersisinnaatitaanerinnarmiissanngilaq. Uannut demokrati tassaavoq suleqatigiinneq, pissaaneq inunnut amerlasuunut siaarlugu ullut tamaasa. Kommunerujussuit pilersinneqarmata politikkikkut aalajangiisarnerit eqiterneqarput inuillu ikinngitsut tamanna oqartussaaqataanermik annaasaqarnertut misigivaat. Kommunerujussuit innuttaasut naligiinnerusumik atuaqarnissamik ataqatigiinnerunissamillu siunertaqarput, taanna immini ajunngilaq, illersortuassavarput. Innuttaasulli akisussaaqataanerat oqartussaaqataanerallu pilliutigineqassanngillat. Taamaattumik kommunalbestyrelsip tamat oqartussaaqataanerat nukittorsarlugulu uummarissarusuppaa. Illoqarfinni siunnersuisoqatigiinnik lokalrådinik pilersitsinikkut innuttaasut qinikkallu akornatsinni qaninnerusumik nutaaliorfiusumillu suleqatigiissaagut. Upperaara taamaaliornitsigut nunaqqatigiinneq nuannersoq tamanut naligiissumik akuunissamut periarfissiisoq ataasiakkaarlutalu siunissamut neriuutigisatut takorluukkatsinnik piviusunngortitsinissamut ammaassisoq qulakkeernerusinnaassagipput. Ukiuni kingullerni marlussunni oqartussaaqataanerup aqqani meeqqat inuusuttuaqqallu nipaat Nakuusa aqqutigalugu tutsiuttalerpoq. Asasakka meeqqat inuusuttuaqqallu paarilluarneqarnissamik, sernissorneqartuarnissamik, innimiilliorfigineqannginnissamillu pisinnaatitaaffissinnik illersoqqullusi inersimasunut tamanut iluunngarlusi suaarutersi tusaavarput. Ilumoorpusi, inersimasut akisussaaffigaarput, sutigut tamatigut toqqissisimasumik peroriartortissallusi, qujanarlu eqqaasittuartaratsigut. Ilami nunarput meeraaffigalugu nuannersuunissaanik anguniagaq suliassanit allanit tamanit pingaarnerpaarpaavoq. Aasap ilisarnaataannut nuannersunut ilaavoq tikeraartoqarneq. Ilaquttat ikinngutillu sivisuumik takusimanatik takummaasut. Pisimasunik misigisimasanillu oqaluttuaqattaattut. Taamatuttaaq inuiaqatigiinni pisut kingulliit pillugit tikeraat alapernaattarput. Aamma eqqoriarsinnaavarput aatsitassarsiorneq pillugu apeqquterpassuaqarumaartut tupinnanngitsumik. Nuup Kangerluani saviminissamik piiaasoqalissanersoq tamatta pissangatigaarput. Taamaattoqalissappat nunatsinni suliffeqarfiit akuutinneqarnissaat nunaqavissunillu sulisoqarnissaq ilinniartoqarnissarlu qulakkeertariaqartut kommunalbestyrelsip pingaartitarivai. Isumaqatiginninniaqataanissamullu piareerpugut. Innuttaasulli qulaatiinnarlugit aalajangertoqannginnissaa ammasumillu periuseqarnissaq pingaartitatsinnuttaaq ilaalluinnarput. Upernaaq manna pisut nuannersut puiunaatsillu arlaqaqaat. Kræftimik nappaateqalersimasunut taakkulu qanigisaannut ikiuiniarluni aningaasanik nunatsinni katersuiniarneq ikualamik atserlugu ingerlanneqartoq unnersiutissaavoq angisooq. Siunertamut kusanartumut inupparpassuit nammineq kajumissutsiminnik suleqataanerat nukittuallannaqaaq. Ataatsimut anguniagaqarluni iliuuseqarneq, suleqatigiinnissamut piumassuseq, utaqqiinnannginneq, maligassiuinissinnut qujanarsuaq siunissamut isumallualersitivusi. Taamatuttaaq maaji 1 ukiup aappassaa ingerlanneqarpoq. Inuit peqqissuunissaannik nunaqqatigiillu nuannisaqatigiinnissaannik suliniut inuusuttut marluk siuttuuffigaat. Aamma nammineq kajumissusertik tunngavigalugu. Timersorneq aqqutigalugu pikialaartitsinermut qujanaq. Nunarput 2016-imi Arctic Winter Gamesimik unammiuaartitsinissaani qilanaartuuserpatsigullusooq. Frederik Christensenip kunngip taalliaasa ilaannik issuaallunga aasarsiorluarnissannik kissaatissavassi. Qulequtaqarpoq Ullortuneq. Ullumi ulloq pingaartuuvutit, qujanermik apuussivigissallutit, maanimi najorlutit sullillutit angerlarsimaffigaakkit paaralutit. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqoqqippassi, tamassilu nuannisarluarisitoq ulloq atorluarisiuk, qanortoq aasap ullui nukissanik nutaanik aamma aallerfigisigit. Qujanaq, qallunaatuulaassavara. Oqaatigilaassavara qallunaatuua naalisarlugu allakkakku. Kære alle medborgere, der er mødt op her i kolonihavnen, og kære medborgere i Kommuneqarfik Sermersooq og medborgere i hele landet. Rigtig god morgen alle sammen, og hjerteligt tillykke med Nationaldagen. I år har sommeren ladet vente på sig, og endelig står den vist for døren. Vi har i år haft valg til Inatsisartut, kommunalbestyrelser og bygdebestyrelser. Vælgerne har hver for sig peget på dem, de ønsker som politikere. Demokratiske rettigheder bør ikke kun være et spørgsmål om stemmeret hver fjerde år. For mig handler demokrati om samarbejde, om at brede magten og indflydelsen ud til mange mennesker hver dag. Med de nye storkommuner blev de politiske beslutninger centraliseret, og mange har følt, at de mistede indflydelse. Storkommunerne skal sikre større lighed, stærkere sammenhæng og et tættere samarbejde for borgerne. Det er alt sammen i sig selv rigtige, gode målsætninger. Men de må ikke ske på bekostning af medansvar og demokrati. Vi må gentænke vores politiske system. Og derfor er kommunalbestyrelsen i gang med at styrke lokaldemokratiet med lokalråd og tænker nye måder at inddrage civilsamfundet, så vi sammen kan skabe rammer, hvor det enkelte menneske sammen med sine byfæller kan realisere sine drømme og sine håb. Vore børn og unge har skabt deres demokratiske platform gennem Nagusa. En positiv nyskabelse. Og kære børn og unge, Vi hører jeres krav om sikkerhed og beskyttelse mod overgreb. Og I har ret. Det er os, forældregenerationens ansvar, at give jer en tryg og omsorgsfuld opvækst. Nu må vi snart lykkes med at bestå den opgave. Sommeren er kendetegnet ved gæster fra nær og fjern. De er oftest videbegærlige og nysgerrige over, hvad der rører sig i vores samfund. De vil høre seneste nyt. Og tro mig, om ikke mineraler og råstoffer, også en mulig udvinding af jernmalm i Isukasia, vil være nogle af de spørgsmål, de vil stille. Så fremtidens udfordringer står lige for døren. Og bliver jernminen en realitet, bør den sikre nye arbejds- og lærepladser og opgaver til grønlandske virksomheder. Kommunalbestyrelsen ønsker at sikre, at beslutningerne ikke bliver taget hen over hovedet på befolkningen, men ønsker åbenhed. Vores naturressourcer skal jo bidrage også både økonomisk og menneskelig vækst og samtidig sikre naturbeskyttelsen. Så her har vi en fælles opgave. Vores civilsamfund træder mere og mere i karakter, og vores forår har budt på to store frivillige arrangementer. Initiativtagerne bag landsindsamlingen til støtte for kræftramte og deres pårørende i Guala vidner om de mange menneskelige ressourcer, der findes iblandt os, og som blev mobiliseret i en god sags tjeneste. Og det samme gælder Maj Nguyen, som har fokus på folkesundheden og at skabe fælles glæder. Endnu et fantastisk frivilligt initiativ. Så af hjertet tak til initiativtagere og deltagere ved to store frivillige arrangementer. I viser vejen for et styrket fællesskab og viljen og evnen til samarbejde. Og lad det være en værdig opvarmning til vores værtskab for Arctic Winter Games 2016. Med disse stolte erfaringer ønsker jeg jer alle en god nationaldag. Må I have en oplevelsesrig dag og en rigtig dejlig sommer. Qujanaq. Qujanaq. Oqalugiami nuannersumut. Tusind tak til borgmester for en smuk tale. Taava massakkut erinarsoqqissaagut, nunarput utoqqarsuanngoravit atussavarput Nuummi erinarsoqatigiit ingiortigalugit Per Rosingimit aqunneqartut. Nu synger vi igen, og det er Nunarput utoqqarsuanngoravit, sammen med Nuuk, korene i Nuuk, ledet af Per Rosing. Teksten er af Henrik Lund og komponeret af Jonathan Petersen. Takanna. erinarsoqataanissinnut aamma Nuummi erinarsoqatigiinnut. Tak til jer alle sammen og til koret i Nuuk, ledet af Per Rosing. Naggat siutigalugu tusarnaartitsissapput Nuup illoqarfiata nipilersortartui Tambourkorpsilu Arnannguaq Kjærstrømimit aqunneqartut. Taannaappata katinngatilisartut siuttoralugit oqaluffimmut ingerlaaqatigiikkumaarpugut. Qujanaq ullaaq manna aggerassi, nuanneqaasi, qiianaraluartoq. Nu slutter vi morgenens arrangement på Kolonihavnen med Nuuk Byorkester og Tambourkorps under ledelse af Arnannguaq Kjærstrøm. Derefter er der procession op til kirken med foreninger med faner forrest. Tak fordi I er kommet den her kølige morgen. Hav en rigtig god dag. Ulloq atorluarisiuk. Ja, taava ukua nipilersortartut nipilersorput, qiuliivit pasillutik appeqqilinnguatsiarput. Ja. Nipilersortartunut. Tassa naanialissanguatsiarpugut. Leonora Jacobsen naggasiiniarpasilluni massakkut oqaaseqarpoq. Ledet af Arnannguaq Kjærstrøm. Tusind tak for at deltage hernede alle sammen. Qujanarujussuaq aggerassi. Ja, taamaalilluta aamma uagut maanngaanniit qujajumavugut, tassa maanna naalagiaqatigiittoqartussaavoq qulingiluaninngaanniit naalagiaqatigeerunik taava ingerlaassapput Katuamut, tassanilu aqqanerniit nersornaasiisoqassaaq. Aqqanerniillu uaguttaaq malinnaassaagut kikkut nersornaaserneqarumaarnissaannik. Qujanaq.